irrémédiable. Une idée. Une forme. Un être. Partie de l'azur est tombée. Dans un styx bourbeu et plombé. Où nul œil du ciel ne pénètre. Un ange. Imprudent voyageur. Qu'a tenté l'amour du difforme. Au fond d'un cauchemar énorme. Se débattant comme un nageur. Et luttant. Angoisse funèbre contre un gigantesque remous qui va chantant comme les fous et pirouettant dans les ténèbres. Un malheureux ensorcelé dans ses tâtonnements futiles pour fuir d'un lieu plein de reptiles cherchant la lumière et la clé. Un damné descendant sans lampe au bord d'un gouffre dans l'odeur très illumé de profondeur. Éternels escaliers sans rampe, où veillent des monstres visqueux, dont les larges yeux de phosphore font une nuit plus noire encore, et ne rendent visible que un navire pris dans le pôle, comme en un piège de cristal, cherchant par quel détroit fatal il est tombé dans cette geôle. Emblème net, tableau parfait. C'est une fortune irrémédiable qui donne à penser que le diable fait toujours bien tout ce qu'il fait. Tête à tête sombre et limpide, un cœur devenu son miroir, puis de vérité, clair et noir, où tremble une étoile livide. Un phare ironique, infernal, flambeau des grâces sataniques, soulagement et gloire unique. La conscience dans le mal.